Yeah, Donna. Okay, so the kind entire pena, sing was pena. I'm way for 2,000 Magabera, I just so much many Madivasa, the Gachidana. Okay, now if you need to want to study the ndipo mutisunta ife liwisise musa ife mauma muzina Yesu Kristo mpira amen. Alright, so musiku la lero takhala tikuyang'ana buku la Daniel. Ndithu taonanso buku la chivumbuluso, taona chapter 1 apatalo chapter 2 ya chivumbuluso. So tinaona last week timaona za Ephesus. Lero tifuna tioneza mpingo wa ku Smyrna. Okay, so tikuyang'ana ndithu kumvesa tino akamati mpingo ndi chani. So tikazunguta kuti mpingo ndi chani timazalowa ano mkati ndikukamvesisanso kuti no Yesu Kristu amakamba chani kwa mpingo, right, kuulimbikitsa. So lero tikhala tikuona za mpingo wakuti waku Smyrna. Okay, so monga ndinafotokoza last time kuti pali kamvesedwe ka mpingo kamene akhristu alero amakamvesa kamene kamasiyana ndi mene atumwi akalewo amamvesesera kamati mpingo. So lero tikhala tikuona za mpingo waku Smyrna. So tikhala tikuonanso mwapaderadera za ufumu wa Mulungu zimene zikhala zolumikizananso kwambiri ndi mpingo. Tikamakamba za ufumu wa Mulungu tikukamba chani za mpingo. Okay, so tiyambe nonepa. So munthu umodzi wozipereka azitiwerengera muziwerengera mosunga nthawi. Okay, wina atowerengera Kolose 1 verse 15 ndi 16. Kolose 1 verse 15 ndi 16 wina atiwerengera. Verse 15. Amene ali fanizo la Mulungu osaonekayo, wobadwa woyamba wa chilengedwe chonse. Pakuti mwa iye zinalengedwa zonse zamwamba ndi zapadziko, zooneka ndi zosaoneka, kapena mipando yachifumu, kapena maufumu, kapena maukulu, kapena maulamuliro. Zinthu zonse zinalengedwa mwa iye ndi kwa iye. Okay, so tikutha kuona pano kuti pali mmodzi amene ali chifanizo cha ndani cha Mulungu. Tikamakamba za chifanizo tikukamba za ukazoona wekha pali kaliwoli kapena pa glass umaona chifanizo. So pali mmodzi amene ali chifanizo cha Mulungu amene ndiye ndani, ndiye Yesu Kristu. Okay, so akutiuza ife kuti ndi wobadwa woyamba. Okay, so tikaona mu English makamaka English translation matino is the firstborn over all creation. Manje ndi woyamba wobadwa ndipo iye ali pamwamba pa chilengedwe chonse. Ifani pa verse 16 atuza kufotokoza kuti pakuti mwa iye zinalengedwa zonse zamwamba ndi zapadziko, right? So akamba tino kapena mipando yachifumu, kapena maufumu, kapena maukulu. Muchizungu amakamba kuti maukulu ndi ma principalities. Okay, so tikamakamba za ma principalities tiona kuti mene Mulungu amalenga zonse zera mwa Yesu Kristu mwana wake, right? Sizoti zinthu zinangolengedwa mwachina mbalala. Ayi, panali order ndithu muno bwino. Okay, tona panali order ya mene zinthu zinatani zinalengedwa zinachitidwa monga mwachilengedwe. Okay, tiwerenga Titus 3 verse 1. Ngati wina alipo ndi Bible la Chizungu atiwerengeseranso. Tito 3 verse 1 anakamba za maulamuliro. Tatiwerenge Tito 3 verse 1 kuti Tito 3 verse 1. Uwakumbutse iwo agonje kwa akulu ndi aulamuliro akhale omvera, okonzeka pa ntchito iliyonse yabwino. So apa tikumvesa kuti akuyenera kutani agonje kwa akulu ndi ulamuliro akhale omvera, right? So tikamamvesesa padzuka lapasi tiso ni ma principalities kapena maukulu, right? Tikamaona za boma lina lilonse limene limakhala ndi likulu, right? So tiona kuti Yesu Kristu kuzera mwa iye analenga chilengedwe chonse. Koma tiona kuti mu chilengedwe muli order, right?
kumwamba pa dziko lapansi pano panali Adamu amene ali ngati wamkulu pa in terms of headship, anali ngati mtsogoleri pa dziko lapansi, ndi kwa iye kunaperekedwanso mkazi, right? Tionanso angelo alipo magulu osiyanasiyana, kula serafi, kula kerubi, right? Kula angelo amagulu osiyanasiyana. So zonse maukulu ndi maudindo analengedwa ndi nani? Ndi Yesu Khristu. Okay, now tikamaona pa dziko lapansi Mulungu analenga munthu mu chifanizo chake. Okay, Genesis 1 verse 27, komanso ndifuna mutiwerengera Efeso chapter 3 verse 14 ndi 15. Genesis 1 verse 27. Mutiwerengere ma verse. Yeah. Okay. Mulungu ndipo adalenga munthu m'chifanizo chake. Chifanizo cha Mulungu adalenga iwo mwamuna ndi mkazi. Chifukwa cha ichi ndipinda mawondo anga kwa Atate, amene kuchokera kwa iye fuko lonse la kumwamba ndi la pa dziko alitcha zina. Alright, so apa tikuvesa kuti chani? Tikuvesa nawo tuno pali fuko la anthu limene linapangidwa chifanizo cha Mulungu, ndi pali fuko la iwo okhala kuti kumwamba, right? So mafuko onsewa awiri ndi banja lingati? Limodzi, right? So fuko onse ndi banja limodzi fayani tili ndi Atate angati? Amodzi. So tikamakamba za Atate, kuti munthu akhale Atate awiri amafunika akhale ampasa moyo, right? Ampasa moyo wake. So tikamaona za fuko la kumwamba ndi pa dziko, tonse, right, tili ndi moyo umodzi, mwanjira ina tili ndi mzimu ngati umodzi wa Atate. So tonse pachifukwa ichi tikutcha Atate monga ngati Mulungu wathu, right? So ndimafuna tione chinthu china ona tuno tikamakamba za maukulu pa dziko lapansi pano pananso maukulu amene adayikidwa pa nthawi imeneyo. Tatiwerengeni pamenepa pa Genesis chapter 1 verse 26. Ndipo anati Mulungu, tipange munthu m'chifanizo chathu, monga mwa chikhalidwe chathu, alamulire pa nsomba za nyanja ndi pa mbalame za mlengalenga ndi pa ng'ombe ndi pa dziko lonse lapansi ndi pa zokwawa zonse zakukwawa pa dziko lapansi. Yeah, so akuti atapanga munthu, ali munthu anampasa chani? Anampasa ulamuliro. Tipange munthu chifanizo chathu alamulire pa nsomba, muchizungu kamakamba mawu dominion. Okay, so munthu anapasidwa mphamvu zotani? Zolamulira. Okay, so tikaona mawu amene wawa ndi amene akutchedwa kuti kuriotes kapena kuti mastery, right? Ndi amene akutanthauza dominion kapena ufumu. So pa dziko lapansi pano amene anapasidwa ufumu olamulira zonse ndi ndani? Munthu. Okay, so tikamaona kuti Yesu Khristu analenga maukulu, analenganso chani? Timawerenga mwina tingobwerera pang'ono kuti tione. Timaona uku chani? Yeah. Timaona pa Akolose 1 verse 15 kuti no ati zonse zinalengedwa ndi iye, mipando yachifumu kapena maufumu kapena maukulu kapena maulamuliro, right? So maufumu, maulamuliro ndi zonse zinalengedwa ndi ine. So tikamaona apapa pa Genesis mawu ndi dominion, okay, ndi mawu a Chiheberi amene akuti kuriotes, right? Kapena kuriots, right? So akukamba mastery kapena akutanthauza maufumu kapena maulamuliro. So tonanatu pa dziko lino lapansi ufumu unapasidwa kwa ndani? Kwa munthu. Okay, so tikaona bwino Luka chapter 3 verse 8, tatiwerengera amenepo. Luka 3 verse 8 amakamba chinthu chachikulu chokhudza Adamu. Okay, so tikamaona ufumu wa dziko lino lapansi unapasidwa kwa ndani? Kwa Adamu. Chimodzimodzi ngati ife a Khristu tinaona kale kuti pa Heberi amatoza ifana kuti ife tulandira ufumu umene sungatani? Sungasunthidwe. Ife timalandira ufumu umene sungatani? Sungasunthidwe. So tikaona za Adamu ndi Hava pa chilengedwe chawo anapasidwa chani? Ufumu, right? Anapasidwa ufumu chifukwa chotero anali gawo limodzi la ufumu wa ndani?
wa Mulungu. Anapasida ndithu mzimu wa Mulungu pa chilengedwe chawo, ndipo pachifukwa imenechi anali ndi chani? Anali ndi ufumu mkatikati mwawo. Mwachitenda pa dziko lapansi panali ufumu wakumwamba unali pa dziko linali chani? Lapansi. Luka 3:38 amene angakwanise tiwerenge menemo. Verse Luka 38. 3:38. Yeah. Mwana wa Enosi, mwana wa Seti, mwana wa Adamu, mwana wa Mulungu. Yeah, so tikaona bwino Adamu ndi Hava analengedwa monga ngati mwana wa Mulungu. Tothandiza yani analengedwa odzala ndi mzimu andani? Wa Mulungu. Small letter s, right? Adamu analengedwa ngati mwana wa Mulungu, right? So meaning to say anali gawo limodzi la ufumu andani? Wa Mulungu. So tikamba visi za maufumu maukulu. Tona maukulu apa dziko lapansi pano. Gwero lalikulu linali padani? Pa munthu. Ndi amene anapasidwa alamulire. So ngati akulamulira ndiyoti ndi ufumu. Ufumu autenga uchokera kuti? Akulandira kuchoka kwa ndani? Kwa Mulungu, right? Tikuona Mulungu aulenga zosera mwa ndani? Mwa Yesu. So Yesu apangati akumpasa munthu ufumu, ulamuliro, right? So kudzera mwa chimenechi munthu akulandira ufumu wa Mulungu, mwanjira analandira mzimu wa ndani? Wa Mulungu, ndipo akulamulira pa zolengedwa zonse. Ichi chimene chichitika payani? Pachiyambi. Okay? Koma tikuona kuti ufumu wa Mulungu pa dziko lapansi pano unatayika, right? Ulamuliro wa munthu unatani? Unachoka. Okay? Tione menepa pa Roma 5 verse yake ya 12. Roma 5 verse 12. Tete ngene. Tisamajedwe amene angathowerenga tangowerenga. Tazimangani majango ojonjo. Chifukwa chache monga uchimo unalowa m'dziko lapansi mwa munthu mmodzi, ndi imfa mwa uchimo, otero imfa inafikira anthu onse, chifukwa kuti onse anachimwa. Okay, so ababa tikutha kuona nawo kuti akutuza ifana ataphosa anachimwa. So tikamamvesesa nkhani ya ulamuliro kapena nkhani ya ufumu, right? Timamvesa nkhani ndi yayikulu kuposa amene ife nthawi timaganizira. Chifukwa kuti tikamaona nkhani ya uchimo ili ngati munthu akugulisa munda, okay? So munthu akagulisa munda ukakhala wagulisidwa, ndeto awugulisa mundawo ndi kwa ana ake amene akubwera, kazizukulu zawo, right? Zizukulu za munthu amene sizingazibwereso nena ta mundawo ndi wathu, sizingatheke chifukwa choti yani munthu mmodzi watani waugulisa. So pafunika papezeke munthu mmodzi mwandani? Mwa ana a munthu kamene zikuza kuti akaguleso malo, akagulaso malo ndoti malo abwereranso yani kwa mtundu wa anthu. So chifukwa mwa Adamu tonse tinali mwa iye atataya ufumu wa Mulungu, tonse nakhanga tatapezeka tatani? Tataya ufumu wa Mulungu, talekana ndi ufumu wa Mulungu. Chifukwa talekana ufumu wa Mulungu ndoti ulamuliro wachoka, right? Nditi kuzera mwa munthu pabwera yani tchimo komanso imfa. Gawo la munthu lukhala liti limene lolo, right? So ichi chinayi chiopsa chimene chinachitika, right? Chimene chinachitika pachiyambi. Okay? So tikamvesa izizi tikuona taona munthu mmodzi akakhala wagulisa malo, right? Pafunika pangopezekanso chani? Mmodzi wina amene kuti akaguleso chani? Malo aja. Akagulaso malo aja ndati malo aja abwereranso kwa mtundu. Chimodzimodzi pafunika pakhale munthu mmodzi amene atabwerere 100% kwathunthu kwandani? Kwa Mulungu. Amene akabwerera 100% kwathunthu kwa Mulungu, ndiyoti ife tonse tifuna zibada kuchokera mwa ndani? Mwa iye. Mulungu apeze njira yoti ife tizibada kuzera mwa iye. Chifukwa tinozera mwa Adamu tikubada tili ndi tchimo, right? Ndi imfa, right? Ziwiri izi zigawo lathu. Koma notika Mulungu amafika apeze munthu mmodzi kuzera mwa mmodzi amene tonse tipeze tikubada kuzera mwa ndani? Mwa iye. Tikabada kuzera mwa mmodzi amene nditi tonse tipeza tinoti ni moyo wa iye chifukwa abwerera wa ndani? Kwa Mulungu. Ndikukhulupirira zamveka amene pomwe pafika kaya Adamu wachingati? Wachiwiri. Adamu yamba analengedwa mwana wa Mulungu, koma pa nthawi pafika pakhale wina amene ali Yesu. Yesu adabada pa dziko lapansi pano. Ndikuona pali pomwe akutito tikaona Luka chapter 1 think verse 35 ndino chobada choyeracho chizachida ndani? Mwana wa ndani? Wa Mulungu. Ndikuona Yesu Khristu pobada pa dziko lapansi pano anabada ali ndi Mulungu wonse, koma amachida mwana wa Mulungu. Koma anabadanso ngati mmodzi wa ife, koma amachida kuti ndi mwana wa munthu. So anali ndi umulungu wonse ndi umunthu wonse pamodzi.
right? So Adamu amene akubadwa wachiwiri ndi Yesu Khristu. Monga ngati Adamu woyamba anabadwa kutchedwa mwana wa Mulungu, Yesu akubadwa pa dziko lapansi pano kutchedwanso mwana wa ndani? Wa Mulungu, right? Meaning kuti ndi Atate amene ali bambo ake, nkona Mariya ananena mwali. So ndi Atate amene anachita chinthu choti chani chitheke, right? So Afrika Adamu wachingati? Wachiwiri, kuti ufumu ubwerere, ulamuliro ubwerere so andani? Kwa munthu. Ali amene ndi funso pazomwe ndafotokozazi kapena azikuveka. Okay, ngati zimwe palibe funso ndela wasimu titi kumva. Tipite pa Yesaya chapter 9, mutiwerenga pa verse 2, pa verse 6, pa verse 7. Wina atiwerengere. Palibe amene angathe kuwerenga? Anthu amene anayenda mu mdima aona kuwala kwakukulu. Iwo amene anakhala m'dziko la mthunzi wa imfa, kuwala kwatulukira kwa iwo. Pakuti kwa ife mwana wakhanda wabadwa, kwa ife mwana wamamuna wapatsidwa, ndipo ulamuliro udzakhala pa phewa lake, ndipo adzamutcha dzina lake wodabwitsa, wauphungu, Mulungu wamphamvu, Atate wosatha, kalonga wa mtendere. Zakayenje Okay, I think aduka. Okay. Okay, all right. So amene angatiwerengere nda pakamba verse 6 kusika musi. Amene angatiwerengere verse 6 mpaka 7. Verse 6. Pakuti mwa ife mwana wakhanda wabadwa, kwa ife mwana wamamuna wapatsidwa, ndipo ulamuliro udzakhala pa phewa lake, ndipo adzamutcha dzina lake wodabwitsa, wauphungu, Mulungu wamphamvu, Atate wosatha, kalonga wa mtendere. Zakuyenjezera ulamuliro wake ndi mtendere wake sizidzatha, pa mpando wachifumu wa Davide ndi pa ufumu wake kukhazikitsa ndi kuchirikiza ndi changu cha Yehova wamakamu dzachita chizimenezi. Yeah. So tikuona kuti pakufunika pabadenso Mose, right? So anthu tchimo litabwera tinakhala mu mdima andiweyani, right? Komano kudzera mwa Yesu Khristu tunaona kuwala kwake kuti tikaona pa Yohana 1:5 matuza fino mwaye munali moyo ndipo moyo unali kuwala kwa ndani? Kwa anthu onse kwa dziko lapansi. So kuwala kumene ndi Mulungu umene unabwereranso mwanyani mwa umunthu, right? So akuti Yesu kamwana kakabadwa chachitike chani? Ulamuliro udzakhala yani pa phewa lake. Mawu oti ulamuliro ndi mawu oti government, ndi mawu oti dominion. Chije chinachoka mwa Adamu chimafunika chibwerenso mwa ndani mwa Yesu. Ulamuliro udakhala yani pa phewa lake. Okay? Ndipo adzamutcha dzina lake yani wodabwitsa, wauphungu, Mulungu wamphamvu, Atate wosatha, kalonga wa mtendere. Mwanjira na Yesu Khristu tikapita wana Korinto chapter 15 amatuza ifuna Yesu Khristu ndiye Adamu wachingati? Wachiwiri. Mwanjira na Yesu akhala Atate kwa ndani? Kwa ifeyo. Tikaona Hebrew chapter I think 2 verse 39 mwandino ana amene ine Mulungu madani mwandipasa. Hebrew chapter 2 makamba za Adamu munga Yesu mwanga Adamu wachingati? Wachiwiri. Ani makamba so za ana ifeyo amene tapasidwa ndani? Kwa Mulungu. So Hebrew 2 ikutoza ifanano Yesu ndiye Adamu wachingati? Wachiwiri. 1 Corinthians 15 imakamba so chomwechi. So mwa Yesu ulamuliro wonse, uphungu wonse udakhala mwa ndani? Mwa iyeyo, right? Chifukwa choti pa iyeyo adakhalanso ufumu pa dziko lino lachani? Lapansi. Adakhazikitsa ufumu umene unatenga mwa ndani? Mwa Adamu. Okay? So ichi tikuchiona ndithu tikutha kuchimvetsetsa. So ndi pamene timawerenga pa Matthew chapter 4 verse 14 mpaka 17.
tatowerengireni kuti tivesese kuti makamati ulamuliro anagwiritsa ntchito mawu kuti muchizwana chilamo kuti government kumana chichiwa kama za ulamuliro, right? Tatowerengeni menepa Mateyu 4 verse 14 mpaka 17. Inu ndinu kuwunika kwa dziko, mudzi okhazikika pamwamba pa phiri, sungathe kubisika, kapena sayatsa nyali ndi kuyivundikira m'mbiya, kumayika iyo pa choyikapo chake, ndipo yowunikira onse ali m'nyumbamo. Chomwecho muwalitse inu kuwunika kwanu pamaso pa anthu, kuti pakuona ntchito zanu zabwino alemekeze Atate anu wakumwamba. Makwaniridwe a malamulo ndi aneneri. Musaganize kunadza ndi kupasula chilamulo kapena aneneri, sindinadza kupasula koma kukwaniritsa. Yeah, so tikutha kuona pakuti tuno Yesu no polemba Mateyu chichi akutuza ife na tuno iyeyo akuti yani verse 15 ape kapena sayatsa nyali ndi kuvundikira mu mdima. Okay, so tikutha kuona kuti no chimene chikuchitika apa ndichonena kuti no pamene Yesu akubwera pa dziko lapansi. Okay, chinthu chapadera chikuchitika akuti sakubwera kuzapasula chilamulo, right? Kapena aneneri, koma akubwera kuzatani kuzazikwaniritsa. Mwanjira zonse zimene anakamba, right? Anthu aja Yesu ndi amene amafuna kuzatani kuzazikwaniritsa. So ichi ndi chachikulu chimene tofuna tichivesese ona kuti Yesu anabwera kuzakwaniritsa zonse zimene zinakambidwa ndi aneneri. Okay, makamaka ife tikuona za aneneri ndani Yesaya. So ndifuna ndipite ku Mateyu verse 6 naikemo kumano ndilofunikira kwambiri. I think imene ndimapanga copy nangopanga copy apo kuti tikufunika Yesu akubwera kuzakwaniritsa zonse. Alright, so tuone pamene pa Mateyu chapter 4 verse 15. Actually Mateyu 4 verse 15 ndi iyi ndimapanga copy timawerenga ndi Mateyu chapter 5 pano kwambiri pa chifukwa chimenecho. I think inalawese mungoyipanga change in Mateyu chapter 5 madaba kuti tiwerenga mazu kusebhana choncho. Okay, mundola ndisinthe. Okay, ngarali pamene ndi Bible takupita pa Mateyu chapter 4 ndi timawerenga ndi Mateyu chapter 5. Right, go suntha majangu. Okay, in Mateyu chapter 5. Okay, all right. So ndiwerengira ni Mateyu chapter 4 mve zomwe wankamina. Mateyu chapter 4 verse 14 akamba zonena kuti ali pamene ndi Bible ichiwa ine ndindajezo mvula ngalipo ali pamene ndi Bible ichiwa ndangulenga mwajanga. Mateyu chapter 4 verse 14. Yeah. Kuti chikachitidwe chonenedwa ndi Yesaya mneneri kuti dziko la Zebuloni ndi dziko la Nafutali, njira ya kunyanja, kutsidya lija la Yorodani, Galileya la anthu akunja. Anthu akukhala mu mdima adaona kuwala kwakukulu, ndi kwa iwo okhala m'malo a mthunzi wa imfa kuwala kunawatulukira iwo. Werenga mpaka 17. Werenga mpaka 17. 17. Kuyambira pamenepo Yesu anayamba kulalikira ndi kunena, tembenukani mitima, pakuti ufumu wakumwamba wayandikira. Tapaona amenewe. So tikawerenga mavesiwo tiona nawo kuti no Mateyu akupanga quote zimene anayankhula ndani Yesaya chapter 9. Akuti kuti mawu a Yesaya akakwaniritsidwa anthu akukhala mu mdima wandiweyani kuwala kwatani kwatulukira. Imene ndi Yesaya chapter 9 verse 2. Koma ndikasesereka 6 ndi 7 amakamba za ulamuliro zokhala pa mapewa ake. So apapa Yesu akulalika kuyambira nthawi imeneyo kuti akwanitse kuwala kukutulukira anthu.
Yesu amba wale chani ufumu wa kumwamba tani wayandikira. So tikamakamba za ufumu wa kumwamba tukamba za ulamuliro umene umafuna ukhale pa mapewa ndani a Yesu Khristu. Okay, sinuza ngati alese tili limodzi pa chimene tafotokoza apa pachi. Okay, so ngati tili limodzi tioneni kunena kuti Yesu amafunika akhale tate wachingati wa ifeyo, right? Tate woyamba Adamu wataya ufumu, tate wachiwiri Yesu Khristu akulalika za ufumu wa mabatani wayandikira. So yakhala Adamu wachingati wachiwiri. Anditaona kale maphunziro angapo tikamakamba za ufumu wa mamba uli magawo awiri. Uli pamene Yesu akubwera kenaka akukwanitsa chiyero chonse ndi akutipatsa ife moyo wake. Ufumu wa mamba uli mkati mwa ndani mwa ife. Pachiwiri ndikuti pamene tipita mapeto anthawi Yesu akubwera suzakhazikitsa ufumu wachani wa ulemerero. Tikuona pamenepa. So ufumu umene unali mkati mwa Adamu pa Eden utatayika ukubwezeresedwanso panopa pamene Yesu akutani akuyamba kukhala pa dziko lapansi kukwanitsa chiyero chonse kuti akazozedwe pa Pentecost kuti tilandire ufumu umenewu uli mkati mwathu, right? 1 Corinthians 15 verse 22 paka mutolengaso 48 49 ndi 45 todelengana pamenepa. Tuwerengere ndithu. Pakuti monga mwa Adamu onse amwalira, choteronso mwa Khristu onse akhalitsidwa ndi moyo. 48 Monga wa anthakayo ateronso anthaka, ndi monga wakumwamba ateronso akumwamba. 49 Koma monga tavala fanizo la wanthakayo tidzavalanso fanizo la wakumwambayo. 45 Kotero kalembedwa, munthu woyamba Adamu anakhala mzimu wa moyo, Adamu wotsirizayo anakhala mzimu wakulenga moyo. Amen. Amen. So apa tikuvesesa kuti chani? Tikuvesesa kunena kuti akuti kuzera mwa Adamu tonse tikutani tikumwalira. Chifukwa Adamu anali tate wathu nimene simakhalira munthu mubanja. Let's say kuti munthu ayamba ndi sugar, right? Mbambo saudya bwino etc, right? Wapezeka ndi vuto la sugar. Kuchipatala kamuyeza mwana wake amafunsa kuti kwanu kulibe kwa amene aibe sugar. Chifukwa chani? Zinthu zimapasirana moyo, right? So atata akapezeka ndi sugar, mwana asapezeka ndi sugar. Nimene simakhalira ndi consequence, okay? So chifukwa Adamu anataya moyo, mwana ana ake ife tonse tipeza tilibe sujani, tilibe moyo. Tupeza tonse ndiforana achimo ndi imfa. So choteronso Khristu, right? Mwa Khristu onse akhalisa ndi yani ndi moyo ndimene zimayendera. So monga mafunika peze munthu mmodzi padzoka pasana yake ndi moyo, ndefe tonse tikalumikiza mwaye tikasenyani ndi moyo. So monga mwa nthakayo tonse tili achoncho. Ngati munthu wangobada koyamba ndete apezekana ndi tchimo ndi imfa. Chimodzi monse ife tikabadanso monse pano timapezekaso dera chani akumwamba. So monga tinavala chifanizo cha Adamu cha tchimo ndi imfa, tivalanso chimoteronso chifanizo cha Yesu Khristu chimene chili wakumwamba, right? So Adamu anali munthu wamoyo, koma Yesu wakhala iye wakulenga moyo. Mwanjira ina tikabadanso mwaso pano tikakhala mwa Atate ameneyu tilandira moyo. So Yesu akhala Atate otani wosatha. Polandira moyo umenewu ndiyenda amene akutisogolera ifeyo, iye ndi amene ndi ulamuliro pa moyo wathu. Mwanjira ina pa chimene chichi ulamuliro pachani pa mapewa ake. Okay, so tikuona zonsezi, right? So Yesu anafotokoza bwinobwino anthu anamfunsisisa kuti no akulu mukamakamba za ufumu udza liti? Chifukwa anatumiza ophunzira ake, iye analalika, right? So anamufunsisa kuti akulu ufumu udza liti? Chifukwa amaona ngati anthu ambiri tikamamba za ufumu wa Mulungu timakamba za kubwera kwa Yesu, koma chimenechi ndi ufumu wa ulemerero. Tinaona kama aphunzira mbuyo, koma ndi tikamamba za kudza Yesu kamba za ufumu wa ulemerero. Koma panopa tikamba za ufumu ajani wachisomo umene timalandira mwa Yesu Khristu. So tiwerengeni pamenepa pa Luka chapter 17 verse 20 ndi 21 kuti Yesu anakamba kuchani za ufumu umenewu. Tiwerengeni pamenepa. Ndipo pamene Afarisi anamfunsa iye
kuti ufumu wa Mulungu ukudza liti? Anawayankha nati, ufumu wa Mulungu sukudza ndi maonekedwe, ndipo sadzanena taonani uwu kapena uwo, pakuti taonani ufumu wa Mulungu uli mkati mwanu. Amen. So apa kuti simikizira nati ufumu wa Mulungu ndi chimene chimachitika mkati mwa ndani, mwa moyo wa munthu. So ufumu wa Mulungu uli mkati mwa ndani, mwa ife. Chimene tikulandira kwa Yesu ndi chani? Ndi moyo. Pache akukhala mzimu wakulinga chani? Moyo. So polandira mzimu woyera tikulandira moyo wa Yesu Khristu. Pamenepo tikulandira ufumu wake. Alright? So tikutha kuona ndithu zinthu zikulumikiza bwinobwino. Now tikutha kuona kuti muchoyikika ichichi Bible likuti simikizana kuti ufumu wakumwamba unadzadi Yesu Khristu atakwera. Right? Chifano moyo wa iye unali mwa iye yekha. Chifano limodzi mwa ife moyo umene wachira anapanga mwa iye unali mwa iye yekha. Sadayatha apezeka pena paliponse. Right? Amafunika kwere kumwamba akazozedwenso ndi Atate. Right? Tolinga kuti chani moyo wa uli mwa iye ukakhale mwa ife tonse. Mwanjira ina zikateno ndi Yesu Khristu akhalano Tate wa ife, akhalano Mbuye olamulira koma mitima mwandani mwathu, akhalanso iye chani ufumu wakumwamba kapena kuti ulamuliro ukhala mwa iye, ukhala pa mapewa ake. Mwanjira ina atipasa ife moyo wake. Tatenga menepa tifuna tonono nkhondo imene inali kumwamba inakakamira pati. Chivumbulutso chapter 12 verse 1 mpaka na 4 tiwerengere nene. Verse 1. Ndipo chizindikiro chachikulu chinaoneka kumwamba, mkazi ovekedwa dzuwa ndi mwezi ndi mapazi ake ndi pamutu pake korona wa nyenyezi 12. Ndipo anali pakati ndipo anafuwula ali kubala ndi kumva zowawa zakubala. Ndipo chinaoneka chizindikiro china kumwamba, taonani njoka chofira chachikulu chakukhala nayo mitu 7 ndi nyanga 10 ndi pamutu pake nduwira zachifumu 7. Ndipo mchira wake uguza limodzi la magawo atatu a nyenyezi zakumwamba nuziponya pa dziko. Ndipo chinjoka chinayimirira pamaso pa mkazi kuti abale, kuti akabala icho chimulikwire mwana wake, chikalikwire mwana wake. Right, so apapa tikutha kuona kuti nkhondo inayenda bwanji. Nkhondo kuyenda motere, kumwamba atakuona chani akuona mkazi. So tifikapo kuku komano for now tingoyevula pang'ono. So tona atakuona chizindikiro kumwamba, right? Paona mkazi akuyimira anthu ake a Mulungu, right? So tikaona pakati pa Malaki ndi buku la Mateyu, right? Panadusa zaka 400 palibe chimene chinachitika kuti Mulungu atumiza mneneri kapena uthenga apadera kwa mtundu wa Israeli, palibe. So anthu ndithu amafunisisa kuti Mulungu awayankhule. Manje nena mzimayi anali ndi chiyembekezo, anthu a Mulungu anali ndi chiyembekezo chachikulu, right? Okay, so anali woyembekeza muchichati mati mzimayi woyembekeza akuyembekeza mwana, right? So anthu anali ndi chiyembekezo. Manje nena tikuti mpingo wa Mulungu anthu apadziko lapasi anali ndi chiyembekezo kuti kubwera yina ake kuti asatipulumutsa. Nkona Yohana atangubwera na mafunso kuti ndiwe wolonjezedwa, kuti ndiwe Mesiya, etc. kapena kuti ndiwe Eliya. Chifukwa chani? Amayembekeza kuti Eliya azabwera pa tsiku loopsa la Mulungu. So amakhumbira kuti kukubwera ndani? Munthu. So pa nthawi imweyo pakuonekanso Satana amene akukambidwa kuti ndi chinjoka. Okay, so akuti no chinjoka chimenechi, so akutibweresanso kumwamba kuti chinjoka chimenechi achinakoka gawo 1/3 ya ndani ya nyenyezi. So nyenyezi zimene zikuzati ndi angelo. Tikamakamba za chinjoka mchira wa chinjokachi tikapita pa Isaiah chapter 9 verse 15 amatuza ifino mchirawo ndiye chani? Maboza. Nene amene amakonda maboza ndiye chani? Ndiye mchira. So njoka chinagwiritsa ntchito maboza kugwetsa ndithu gawo lalikulu la angelo amene anasata iye. Okay, so tonati mabodza ake amakamba pachabe. So pali nkhondo ndithu pakati pa
tiona tino ufumu wa mulungu ndi ufumu wa ndani wa satani, right? Tinaona tino chinjoka chinasutsa ufumu wa mulungu tino iyayi titakhala oyera popanda ndani, popanda mulungu. Imene inali principle ya ufumu wa ndani wa Lucifer. Tino anthu atakhala oyera koma popanda ndani, popanda mulungu. Pamene kumwamba principle nano ufunika ukhale ndi moyo wa mulungu. So Lucifer anabwesa mtengo, anabwesa nzeru zakunena ungoziwa zabwino ndi zoyipa. Ukaza zabwino zoyipa ngati wanzeru usankha zabwino. Pa chimene chichi anakwanisa kugwesa ndithu angelo kumwamba. Maso pa dziko lapansi anagwesanso ufumu wa ndani wa mulungu kudzera mwa Adamu, right? So anachita ndithu damage yayikulu imene inachitika. So nkhondo imeneyi akuonesa history yonse nomayenda nawo kuti no pamene Yesu akubadwa chinjokacho chinayima pamaso pa mkaziyo kuti chitani chimuphe. Tisalono ndi Lucifer amene anagwira ntchito mwa Herode kuchita nsanje kuti aphe ndani Yesu Khristu mwanayo. Okay, so apa patipitiriza ndi nkhaniyo mutiwerengere pa verse 7 ndi 8 9. Alipo amene ali Bible ya pafupi mafuna mutiwerengeranso chapter 5. Amene ali Bible ya pafupi tiwerengeni chapter 5 ngati zingatheke, ngati palibe nzabwino bwino. Mano ndi kwabwino kwambiri takhani tawerenga chapter 12 verse 5 tathandiza kwambiri. Alipo amene ali Bible ijewa yamufoni pabevuzi. Chapter 12 verse 5. Chivuzo 12 verse 5. Okay. Verse 5. Mm. Anabala mwana mwamuna amene adzaweruza. Ndikuyambiranso ndipo anabala mwana wa mwamuna amene adzaweruza mitundu yonse ndi ndodo yachifumu, ndipo anakwatulidwa mwana wake amuke kwa Mulungu ndi kumpando wachifumu wake. 6. Mamalize. So tikuona no ufumu wa Mulungu saba tikusatira nkhani tikuvesa nkhani ya ufumu wa ndani wa Mulungu. So pa verse 5 atono ati zimayi kuzera mwa mpingo kuzera mwa anthu a Mulungu Yesu Khristu anabada tozara anabada mwa Maria, right? So nimafuna mu verse apa atono mwanayo anabada ndi ndodo yachani yachifumu pachetanana to ulamuliro zakhala pachani pa mapewa ake. So mwana anabada ndi ndodo yachani yachifumu ndipo anakwatulidwa kupita kwa Mulungu ndi kwa chani mpando wake. Manchitenda pamene Yesu Khristu akukwera kumwamba akukayamba ulamuliro wake kapena akukayamba kukhazikisa ufumu wa ndani wa Mulungu osati kumwamba chifukwa tuli kukali koma pa dziko lachani lapansi. Tikamakamba za ufumu wa Mulungu tikamba za mene Mulungu amalamulira kudzera bwanji mzimu wake umakhala mwa ndani mwa aliyense. So kumwamba angelo osamene anatsala amene mzimu wa ndani wa Mulungu, right? So pa chimene chichi Yesu Khristu akukwera kumwamba straight akukakhazikisa ufumu wa Mulungu pa dziko lachani lapansi. Ndikukhulupirira zamveka amenepe. So tisayona no pa nthawi ufumu wa Mulungu pa dziko lapansi unaonongedwa ndi Satana chifukwa pangisa tuno Adamu ndi Hava anyengedwe naye. Adamu ndi Hava atanyengedwa naye chinachitika nchani analogwera muvuto. Anagwera muvuto tozati ndi Hava ananyengedwa ndikupita kwa amuna ndikantenga utagwira nawo muvuto limodzi. So munthu agwera muchivuto pamfunika pakhale munthu mmodzi atibwezerese kwa Mulungu. So Yesu Khristu amene anachita chimenechi wakwera kumwamba kuti akalamulire. So pachifukwa tino inu ndine tinali titatayika mwa Adamu. Lucifer amene amapita kukati neneza kwa ndani kwa Mulungu kuneneza zambiri zokhuza ufumu wa Mulungu khalira Mulungu etc, right? So Yesu Khristu anangokwera muzachina yeye njani kuna achitika nkhondo. Okay, mungarengeko Yesaya 9 verse 15 tatewerengeni pa Yesaya 9:15. Sister Catherine mungu tipeza ameneyo kuti timvekese bwino. Yesaya 9:15 mwaipeza? Yeah. Okay, tawerenga nene Yesaya 9 verse 15. 15. Nkhalamba ndi wolemekezeka ndiye mutu ndi mneneri wophunzitsa zonama ndiye mchira. Tabona melewe. So tikamakamba zoti no Lucifer anagwisa ntchito mchira wake anagwisa ntchito chani maboza
tikuona penepe pamene nkhalamba ndiye mutu, right? So tikaona bwinobwino tu verse no chimene chuchitika apa njoti chani chuchitika apa china tuno Lucifer akunyenga gulu lalikulu pa dziko lapansi. Pachifukwa kuti maboza ake anadzala kwambiri, Mulungu anamupasa nthawi kuti akaonesere nkhope yake yeniyeni. Okay, akaonesa nkhope yake yeniyeni chinga chitike njani, Mulungu azakwanise kumutani kumuchosa woyipa pakati pathu. Okay, icho chimene Mulungu anapanga plan achite. So kumamba Yesu akwendesa kuchoka pasola welaso kuti kumene kuko ndi kumene kumafunika kukhaliso nkhondo kapena kukambira naso kwa padera, right? Chimso 12 verse 7 mpaka 8 tarenga menepe Mungu fikiza mpaka 9. Verse 7. Ndipo munali nkhondo mmwamba, Mikaeli ndi angelo wake akuchita nkhondo ndi chinjoka. Chinjokanso ndi angelo wake chinachita nkhondo, ndipo sichinalakika, ndipo sanapezekanso malo awo mmwamba. Ndipo chinaponyedwa pansi chinjoka chachikulu, njoka yokalambayo, iye wotchedwa Mdierekezi ndi Satana, wonyenga wa dziko lonse. Chinaponyedwa pansi ku dziko, ndi angelo wake anaponyedwa naye pamodzi. Yeah, so ababa pamene timapesa na kuno Yesu arangokwera kumwamba kuno yachitika chani nkhondo yokuti chani, right? So nkhondo iyi ikuchitika after Yesu atakwera kumwamba, right? So nkhondo yochitika ndiyokhuza yani yokhuza ino ndi ineyo atakhala representative wa ino ndi ine ndani, because throughout this time amene amatepanga accuse chani ni ndani Lucifer ine ufumu ndautenga ine tisayona tuno ulamuliro sonapesera kwa ndani kwa Adamu anali mwana wa Mulungu, right? Analengedwa molungama, ndipo chifukwa choti analengedwa ali olungama chifukwa anayozazidwa ndi Mulungu anali ndi moyo wa ndani wa Mulungu, right? Nkuona Adamu akutchedwa mwana wa Mulungu, tikupesa yonepe, right? Koma chifukwa ulamuliro wake unatayika mene Yesu anka yeseda ndi Lucifer namuzajani atanamonesa maulemerero aja adziko lino lonse muzati azizapasida ukandani kwa ine ukandigwadira ndi kupasaso iwe mwanjirena amene amatenga kuti ali ndi ulamuliro kapena iyo ndi representative wa dziko lino lapansi ufumu onse uli mwa iye ndi ndani ndi Lucifer. Tikuona amenepe, so ndikuona amatipanga accuse etc kupanga accuse ufumu wa Mulungu zambirimbiri. Okay, tinaona nthawi ya Yobu, nthawi ya Ahabu amapanga accuse ndi Lucifer, nzokhuza ife amatipanga accuse ndi Lucifer. So chifukwa Yesu akwera kumwamba akapanga nkhondo kutenza tuno iyeyo Yesu Adamu anagonjesana ndi Lucifer, koma Yesu agonjesa ndani Lucifer. Mwanjirena wapambana mayesosa Lucifer 1 2 Yesu Kristu pantanda agonjesa chimo, komanso chifukwa sana chimo koma anafa wauka agonjesa chimo ndi imfa zimene zinayi gawo la ufumu wa ndani wa Lucifer. Ndipo chifukwa chimenechi amene agonjesera akufunika agonje. Pachiyambi Adamu ndi Hava anagonjesera ulamuliro wa ndani kwa Lucifer. Pabwera wina mwana wa Mulungu amene wabadwa pa dziko lapansi ngati mwana wa munthu, chichitika chani akagonjesa ndani Lucifer. Chifukwa iwo agonjesa ndi ulamuliro ufunika wabwereso wa ndani kwa munthu amene akutchedwa ndani Yesu Kristu amene alinso mwana ndani wa Mulungu. Ndi pamene pachitika nkhondo pamenepo. Okay, so nkhondo imene iyi kuchitika kumwambako kuti no ndithu ndi ulamuliro ndi ufumu ubwerereso kwa ndani kwa munthu amene ali Adamu achiwiri amene ali Yesu Kristu, komanso ife tozati ndi mwana ndani wa Mulungu. So nkhondo imene kuchitika ndipo malawo sakutani sakupezekanso. Ndiye pachifukwa tuno kumwamba konse kwazindikira kwa tunthu controversy imene kuti no ubwino uli mwandani mwa Mulungu wokha. Chifukwa pantanda ndi pamene zinthu zinaonekeratu mwatunthu, right? So chimene chichi chikuonesera chipanga expose khalidwe la Lucifer, koma sichikupanga expose ulamuliro wa Lucifer pa dziko lino lapansi. Pa dziko lino lapansi khalidwe la Mulungu linaonekeratu kotheratu kuti Mulungu ndi otani, chinaonekeratu kotheratu, right? So kumwamba konse kuna mbana mwanjirana Lucifer sangapite ukati neneza etc samuvera
so nkoda kuti anaponyera pasi. Okay, so pa dziko lino lapasi chikuchitika njani? Lucifer ali ndi nthawi yokaonesera bejani, yokaonesera ufumu wake chifukwa nthawi kalipo kochepabe. Komano pa nthawi pamene Yesu ali kumwamba ndifani Lucifer akupitirira kukhala ndi moyo chifukwa chakuti no ufumu wa Mulungu sunaonekere. Ndikupasani chitsanzo, tili ndi masankho oti timasankha ma prefect ku school kwathu. Pana ana aka nzeru, ana aka behavior yabwino, timati ndi abwino, komano akaka head boy amene ikona kadeke ndi abwino amakhoza etc. Komano I think sangalamuli angakhala tino kumwamba konse kunazindikira kunaonekera mwapadera kuti no Mulungu yekha ndi ali wabwino. Ma accusations za Satana anapangira banish completely 100%. Okay, komano ufumu wa Mulungu umafunika upangire Peter against ufumu wa ndani wa Lucifer kuno aliyense akhale ndi exposure ya 100%. Ninkona Lucifer akuponyera paya pa dziko lapansi kuti no kumwamba konse kulebe amene angapite kukamba so mauthenga ake palibe, so mabodza ake akungopangarani pati pa dziko lapansi okhuza ufumu. That's why akuti akuponyera yani pansi alibe amene ndi funso pazimene ndafotokoza kapena ndi manga. Okay, nene ndikupitiriza. Tikaona muno bwino pa mtanda usanafike sitowerenga, komano tikaona Yobu anapangira accuse nkhani ya Yobu ali samayizipa, right? So zikakhala zinthu zokhuza ifeyo amapita kukalenga represent ndani Lucifer, tinaona kale zimenezi, right? Even if nkhani ya Ahabu mwina tiwerenga nkhani ya Ahabu ifani muna ina sankhani yako iziwa 1 Mafumu chapter 22 verse 19 mpaka 22 amene angatiwerengere tatiwerengere nayo cho ndipange jangu tisunge nthawi. 1 Mafumu 22 verse 19 mpaka 22. Verse 19. Ndipo anati, chifukwa chake tamverani mawu a Yehova. Ndinaona Yehova ali kukhala pa mpando wake wachifumu, ndi khamu lonse lakumwamba lili chilili m'mbali mwake, kudzanja lamanja ndi lamanzere. 20. Ndipo nati Yehova, adzanyenga Ahabu ndani kuti akwere nagwe ku Ramoti Giliyadi? Ndipo anati wina mwakuti, wina mwakuti. 21. Pamenepo mzimu wina unatuluka nuyima pamaso pa Yehova nuti, ndidzanyenga ndine. Nati Yehova kwa iye, motani? 22. Nati, ndidzatuluka, ndidzakhala mzimu wonama m'kamwa mwa aneneri ake onse. Nati, udzanyengadi nudzankozanso, tuluka ukatero kumene. Amen. Yeah, so mwina anthu ena atha kumadabwa kuti ndi chifukwa chani mzimu woyipa ukuyankhulana ndi Mulungu. Okay, tikamaona Aheberi chapter 1 verse 7 ndi 14 amatozefera angelo ake ndi yani? Ni mizimu. Okay, amene ali otumikira. So tikaona tino ngelo ya amene akuyankhula papayi, this spirit ndi evil spirit, right? Chuchitika njani? Chuchitika nchonena kuti no pa nthawi inali Yesu asanabwere ndi chinense chokhuza anthu apa dziko lapansi pakakhala meeting pamakhala either Lucifer kapena ngelo wake amene amakati imirira ife kuti panga accuse. So pa nthawi zinafika pokuti anthu aka Mulungu anatayirira kuzera mwandani mwa Ahabu. So Mulungu kumwambako Israeli pa 12 Tesalonica chapter 1 akuti munthu akakana choonadi Mulungu amamtumizira yeya chinyengo choposa kuti iye akatengeke ndi chinyengo kuti akatani akatayike, right? Koma zikuthano ziyani uneni Mulungu amene wapanga chinthucho ndikopereka chisanzi chichi. Mulungu wapereka choonadi, right? So munthu wachikana choonadi chimene chingasale kwa yende chani ndi chinyengo. Koma munthu akamapita ku chinyengocho azikhulupirira kuti yani akupanga cholondola. Mwamvesa ine? So pa nthawi icho chitika chani? Chitika china munthu uyu Ahabu uyu akupanga zinthu monga mwa ufumu andani wa Lucifer. Okay, apanga zinthu zake monga maufumu wa Satana. So munthu uyu ndi wake kale wa ndani wa Satana. Ndikuona Mulungu akuti pitani mukatani mukachite nawo kuuza gawo limeneli. So ichi chimene chuchitika apa koma tungomvesa ona kuti Yesu asanabwere zinthu zake zimakhala chonchi.
angelo a Satana ndi Satana yemwe anali ndi unlimited access amatha kupita kumwamba ndikati panga accuse anytime koma mtanda utafika chichitika njani. Yesaya 57 verse 17 akuti no mawu ena alonse amene azauke muchiweruzo kususa iwe ndizasusa ine chifukwa chiyero chanu ndi cha ine ati ndani ati Yehova. So tiona no panopa palibe amene angatisusa, Satana sangatisusa chifukwa chani taona pa Yesaya chapter chivumso 12 verse 10 so chivumso 10 verse 12 talenga amenepe chivumso 12 verse 10 tikupitiriza nkhani yathu chivumso 12 verse 10 tapitiriza nato ya Verse 10. Ndipo ndinamva mawu akulu mmwamba nanena, tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu wake, pakuti wagwetsedwa wonenera wa abale athu, wakuwanenera pamaso pa Mulungu wathu usana ndi usiku. Yeah, so akuti anamva mawu akulu mmwamba. Mawu akuti yani tsopano zafika chipulumutso. So chipulumutso chikufika pati after the cross, right? Pa Pentecost pamene anthu akawandira zima wandira moyo imene ndi chipulumutso ati mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu. So pa Pentecost chikulandira yani chipulumutso komanso ufumu, right? Ndi yani ndi ulamuliro, dominion. Tikuona sizije zinateka mwa Adamu zikupezekanso mwa ndani mwa Yesu Khristu. Ndipo achifukwa chimene chichi wonereza ife ora anaogwesera basi manjinena Lucifer has no access, alibenso access yoti akadeneze kumwamba. So akamakamba za mfundo iyi akuti ndi chipulumutso ndi mphamvu. Tikamakamba za mphamvu zokamba ziyani 1 Korinto 1 verse 18 akuti no pakuti mawu amtanda ali ndithu chinthu choposa kwa iwo ali chinthu chopusa kwa iwo akutayika, koma kwa ife amene tikupulumutsidwa ali mphamvu ya Mulungu. So tikamakamba za mphamvu ya Mulungu imene inadza, mphamvu ya Mulungu ati chipulumutso ndi yani ndi mphamvu. Mphamvu ya Mulungu ndi yani ndiye zimene zinachitika pa yani pa mtanda. So tikuona the connection yake yokuti no chipulumutso, ufumu, ulamuliro zonse zikudza after zimene zinachitika pa mtanda kuti no Yesu anagonjetsa tchimo ndi imfa, right? So tikuona ndithu ufumu ukudza after Yesu atakwera. Okay, so zimezi tikuziona choncho. Okay, tiwerengeni chipulumutso chapter 12 verse 7 ndi 12. Chipulumutso 12 verse 7 mpaka 12 tiwerengeni. Verse 11. Ndipo iwo anamulaka iye chifukwa cha mwazi wa mwana wankhosa ndi chifukwa cha mawu a umboni wawo, ndipo sanakonda moyo wawo kungakhale kufikira imfa. 12. Chifukwa chake kondwerani miyamba inu ndi inu akukhala momwemo, tsoka mtunda ndi nyanja, chifukwa mdierekezi watsikira kwa inu, okhala nawo udani waukulu podziwa kuti kanitsalira kanthawi. Amen. Yeah, so tikuona no ife tikugonjetsa kuzera mwa moyo umene mwandani mwa Yesu Khristu, right? Ndi akuti kumwamba kosukutana kukondwere ndi nokhala amenemo, koma tsuka mtunda ndi nyanja fayani mdierekezi watsikira kwa ife. Now since Pentecost Lucifer achitazati kanthawi kakale kotani kochepa, kanthawi kuti yani tinaona ku Daniel chapter 7 kuti kuli ma watchers amene akuti kondwera inu miyamba ndi osakhala mwamba komanso kwambiri mayani ma watchers amene akuyang'anira kuti ndi ufumu uti umene utatuluse zimene ukunena. So Lucifer sare kanthawi kakale kotani kochepa ngati Yesu Khristu akhazikitsa ufumu wake pa dziko lapansi, ufumu wa kumwamba Yesu analauza kuti mupemphere ufumu wa kumwamba udze monga kumwamba chomwenso yani pansi pano, right? So yes, Lucifer akuziwa amene ufumu umayendera kumwamba, akuziwa kwambiri. So akuona kuti ufumu umwe wakubweranso yani pansi pano zionekera kuti nene ndi malani ndi manama. So akuzaleka nthawi kakale kotani kochepa nkona wabwera ndi mkwiyo usati masewera. Aini mkwiyo. So tiwerenge maeneva chipulumutso 12 verse 17 ndi Galatiya 3:16. Muwerenge mavesi awiri amene awa. Ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi nichinachoka kunka kuchita nkhondo ndi otsala mbelo yake, amene asunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wa Yesu. Galatiya 3 verse 16. Ndipo malonjezano
ananenedwa kwa Abrahamu ndi kwa mbewu yake, sanena ndipo kwa zimbewu ngati kunena zambiri, komatu ngati kunena imodzi, ndipo kwa mbewu yako ndiye Khristu. So pa verse 17 nkhondo ija akuti ikuzathera kwa chani ali chinjoka chinakwiya ndi mkazi tisero tino Lucifer kulimbana ndi anthu akadana a Mulungu. Okay, komano kumapita nthawi pamene Yohana yakuyang'anisisa akuti yani ati chinjoka chinachoka kuchita nkhondo ndi otsala achani a mbewu yake. So tisero tine kamakama za mbewu amene anali mwana wa mkazi ndi Yesu Khristu paja analiyembekezera Yesu Khristu ndi amene anakwera kumwamba, right? So ati otsala a mbewu yake. Okay, ati chinachita nkhondo ndi otsala a mbewu yake, right? So tikamaona the remnant of her seed ndi otsala a mbewu yake. Mbewu ndi yani pa Galatians 3:16 mbewu ndi yani ndi Yesu, right? So padziko lapansi pano pakupezeka anthu ena otsala akuoneka ngati ali ndi mbewu ya ndani ya Yesu Khristu. So kumapita nthawi Mulungu achita chinthu chapadera kwa anthu ake amene ali mu ufumu wake. Chifukwa pano patikabada somaso pano kulandira yani moyo. Okay, tikabadaso maso pano kulandira moyo wa Yesu Khristu 100% ndi chiyero chonse. Monga ngati Adamu anatipasa ife tchimo ndi imfa, ife 100% mwa Yesu Khristu anatipasa ife moyo ndi chiyero 100%. Tilimozene komano akuluakulu malingaliro athu ngati munthu ukakonda mowa ka umaonera kwambiri pa pornography ka umapanga za mahule ka umabanda alama, right? Ka unalama zili muti malingaliro ako. So upeza tuno mwina nthenda kwapya tiba ina ichachitika umakumbwazi zimene unkapanga zicha ndi zimene nthawi zambiri zimatibwezeresa mbuyo. Tilimozene komano Mulungu achita china chake kwa ufumu wake kuti no kumapeto a nthawi anthu ake a Mulungu asangooneka kuti anthu a Mulungu amapemphera amakumana online kapena amapita ku church kapena amakhulupirira chani zichita kuoneka kuti anthu a Mulungu aja kwazuja wasintha maonekedwe ake amba kuoneka ngati otsala achani a mbewu yake. Mwachinena anthu a Mulungu azilona kuti awawa achita kuoneka ngati adi Yesu. Mwachinena ife tino pamphumipa Mulungu achita china chake kuti no ifeyo tisangokhala ndi moyo wa Yesu Khristu tikuzati tikukula daily, right? Malingaliro athu tikukula mu msinkhu, tikukula mu nzeru, right? Mwana Mulungu achita china chake kuti no angakhale malingaliro athu tifana naye Yesu 100%. Chimenechi ndi chimene chimapangitsa tino tikhale ndithu tikuonesera ulamuliro wa Yesu Khristu mu munthu wake, right? So pamtanda chimene chinaonekera mwa Yesu Khristu ndi chikondi cha Mulungu chimene chinafala kumwamba konse mpaka anthu anachita anozoti mukondwere anthu akumiyamba mukondwere mukatenso kumwamba kuna kukondwera bwanji, right? Komano ulamuliro wa Mulungu sunaonekere. So ndi chifukwa yani Yesu wakhala tusanandiye zosabwera. Tusanandiye Yesu sanabwera chifukwa cha ichi, chifukwa chakuti ufumu wenenso mwamfuna ulamuliro kaye kena kuma watchers zakhale pasi ndikuona. Tinaona kaye pa Daniel 7 zimene tizotionanso tikapita chapter 4 tibwereza phunziro. Komano tusanandiye zifukwa tuno ufumu wa Mulungu mafunika uonesere zimene ungatani ungapange, right? Mkona pakhala tusanandiyezi komano nthawi siyipitire ife tuno Mulungu aupanga perfect aupangisa ufumu wake ukhale wangwiro koposa angakhale malingaliro awo mwandani mwa anthu. So tikutha kuona chinthuchi. So tikamakamba za ufumu right? Tinaona pa Genesis 3:15 kunena kuti no Mulungu akuchita chinthu chake chapadera. Pa Genesis 3:15 Mulungu apanga chani akuti no mbewu ya mkazi saphwanya mutu achani wanjoka. Mwachinena ndondomeko zonse za ufumu wa Lucifer zaonongeka pamene kuzera mwa mbewu yachani ya mkazi. Now tayiwerenge Genesis 3:15 ndi Aroma 16:20. Tayiwerenge tinaona kuti Lucifer kuzara ali ndi kanthawi kochepa. So tayiwerenge pa Genesis 15 ndi Aroma 16:20. Tiwerenge mwachangu. Ndipo ndidzayika udani pakati pa iwe ndi mkaziyo ndi pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake, ndipo idzalalira mutu wako ndipo iwe udzalalira chitendere chake. Aroma 16:20. Ndipo Mulungu wamtendere adzaphwanya Satana pansi pa mapazi anu tsopano lino. Amen. Amen. So apa tikuvesesa kuti chani tikuvesa unena kuti mene ulosi unaperekedwa
kuti azayika udani, ndipo mbewu ya mkazi zaphwanya mutu wa chinjoka. Tikuona tuno zimene zofunika zichitike kudzera mwachani. Aroma 16 ndakutoza ifana no, ndipo Mulungu azaphwanya pamasi pa mapazi a Satana posachedwa. So Paulo amene amalemba ichichi amalemba kwa chani? Kwa mpingo wake. Osati mpingo wake, sorry, amalemba kwa mpingo wa chani? Wa ku Aroma. Yes, right? So Paulo amalemba kwa mpingo wa Aroma, Mulungu aphwanya chinjoka pasi pa chani? Pa mapazi anu. Zimene zikutoza ife chani? Zimene zikutoza ife unena kuti mbewu ya mkaziyo ndi imene Mulungu atakwanise kuphwanya chani? Ma principles a Lucifer. Ifano Lucifer anapanga ataki zinthu ziwiri, khalidwe la Mulungu komanso ufumu wa Mulungu, right? So tivesa unena kuti no pachifukwa chimene chichi tionana kuti no ndikuzera mwa mbewu yake, ndikuzera mwa anthu ake ufumu wa Mulungu utaonekere, right? Ndipo ndikuzera mwa ichi mbewu ya mkaziyo ionekera, Yesu Kristu aonekera, right? So the seed ndi Yesu, mbewu ndi Yesu, right? Mbewu imafunika kuphwanya chani? Mutu wa Lucifer. So pantanda feza ndinatheka khalidwe la Mulungu naonekera, koma Yesu akufunika malizise zonse zozera mwa anthu ake, ndikuona kukhazikitsa ufumu wake pa dziko lapansi, kuti ufumu wake ugonjese uonesere ndithu kotheratu kuno chiyero chimaoneka bwanji. Watipasa ife pakali pano pa moyo wa chiyero, tikukula muzimu inde, tikukula mwa chikhulupiriro, koma afunika achite chinthu china mwapadera, even malingaliro athu, chizindikiro cha Mulungu chiyikire pamphuno pathu, mzimu woyera achigwire ntchito yapadera pamphuno pathu, khalidwe lathu tchimo lonse mbiri yake ichoke mu malingaliro athu. Icho zizachitika pa Day of Atonement. I think akhaluchika makhaya yayitali kuti no Mulungu azapanga delete ma memories onse a tchimo, kuti 100% tizakhala tuno tikuonesera ufumu wake. Chimenechi ndimene Lucifer akuopa, the development ya remnant, kuti no otsala mbewu yake atani abwere. So tikamakamba za ufumu wake wa Yesu Kristu ndi Efeso 1:3 19-20 terengere menebe. Efeso 1:3 19-20 terengere. Olemekezeka Mulungu ndi Atate wa Ambuye wathu Yesu Kristu, amene anatidalitsa ife ndi dalitso lonse la mzimu muzakumwamba mwa Kristu. Ndi chiyani ukulu woposa wa mphamvu yake ya kwa ife okhulupirira, monga mwa machitidwe a mphamvu yake yolimba. 20 imene anachititsa mwa Kristu, imene anamuukitsa kwa akufa, namukhazikitsa pa dzanja lake lamanja muzakumwamba. Amen. So apa pati kumvetsa kuti chani, okay? Apa chichitika njani? Akuti no Mulungu akutidalitsa ife ndi dalitso lonse la uzimu muzakumwamba mwandani? Mwa Yesu Kristu, okay? 2 akutiza ifano akuti Mulungu atamuukitsa Yesu, anamukhazikitsa dzanja lake la chani? La pamanja, okay? So ndi chiyani ukulu woposa wa mphamvu yake kwa ife okhulupirira, monga mwa mchitidwe a mphamvu yake yolimba. So tikamalenga chapter 1 verse 19-20 akutiza ife zonse zimene Mulungu ampanga Yesu Kristu atatani? Atauka. Ndi pa verse ili atiululira kunena kuti zonse zimene Mulungu andalisa nazo Yesu Kristu, ifenso atikaso pati pamene popo, okay? So ndifuna kutone chinthu chachikulu chimene Mulungu achita mwa Yesu Kristu. Verse 21-23 ndifuna napa pati pa verse kwambiri, right? Verse 21 mpaka 23 akuti chani? Pamwamba pa ukulu wonse ndi ulamuliro ndi mphamvu ndi ufumu ndi dzina lililonse lotchedwa, si mnyengo inoyi pansi pano yokha, komanso mwa iyo ikudza. Ndipo anakonza zonse pansi pa mapazi ake, nampatsa iye akhale mutu panthu pa zonse. Kwa Ekleziya, amene ali thupi lake, mdzazidwe wa iye amene adzaza zonse mu zonse. So apa pati Yesu Kristu wayikidwa pamwamba pachani? Ati verse 23 ati Yesu Kristu ali pamwamba pa ukulu wonse ndi ulamuliro wonse ndi ufumu wonse ndi dzina lililonse lotchedwa, right? So mwachitenda ufumu wonse uli mwandani? Mwa Yesu Kristu. Ndeti verse ufumu wake utiyo. Verse 22 ndipo atawakonza zonse Mulungu pansi pa mapazi ake a Yesu, ndipo Yesu Kristu ati ali mutu pa zonse zake zitizo. Verse 23 kwa Ekleziya amene ali thupi lake,
mzazidwe wa iye amene azaza zonse mzonse. Tikamakamba za church si denomination ya panopo anthu ambera mafuso umamphera mpingo wanyi ndera azitchula mboni Seventh Day sisebenja komano tikamakamba za church idu si zimenezo ya au ndi ma denomination, right? Church ndi thupi lake la ndani la Yesu Khristu. Ena church ndi thupi la Yesu Khristu. Kodi church ndi chani? Apatuza ati mzazidwe wa iye amene azaza zonse mzonse. So church ndi Yesu Khristu pamene akuzaza zonse muzonse. Mwanji nena church ndi gulu la anthu amene ali ndi mzimu wake woyera. So chimene tingazwere lero ndionena kuti no kakumboni ku Seventh Day kumapente kusesepi Anglican chani mipingo se kuli anthu ake amene akumusatadi iye Yesu Khristu. Ndipo ngati anthu amene ali obadwa asumasabano iwo ndi thupi lake. Imeneyo ndi church. Kumwamba kukamana pa dziko lapansi kukamanena kuti no kuli church la Yesu Khristu ndi amene wawa. Koma china chimene mufunika muziwe ndi ichi. Tikaona pa verse 21 ndi 22. Verse 21 akuza ife no Yesu Khristu ali ndi ufumu. Right? Ali ndi ulamuliro, ali ndi mphamvu. Mwanjira ina tikamakamba za ufumu wa Yesu Khristu, tikamakamba za ulamuliro wake Yesu Khristu, tukamba iye ndi mutu pachani pa eklezia. Mwanjira ina tikamakamba za ufumu wa Mulungu pa dziko lapansi pano, tukamba za mpingo wake pa dziko lapansi pano. Mpingo wake ndi yani? Mpingo wake ndi thupi lake. Thupi lake ndi yani? Onse amene akuzazana ndi yani? Ndi mzimu wake. So tikamakamba za otsala mbewu yake kumapita nthawi azakhala anthu amene akukwanirisa cholinga cha ufumu wa ndani wa Mulungu. Mulungu azachikwanirisa kudzera mwa anthu ati amene wawa. Ndipo kudzera mwa anthu amene wawa Mulungu azachita yani? Azaoneseratu kwa atunthu ufumu wake kuti umatani. So ichi ndi chinthu chachikulu kwambiri. Nikona Lucifer akubwera pansi ndi mkwiyo waukulu kuti alepherese chimene chichi. So ndikuona ufumu wa Mulungu ndi umenewu. Okay, tawerenga na Efeso 3 verse 7 mpaka na 10. Efeso 3 verse 7 mpaka na 10 audiya. Verse 7. Amene anandikhalitsa mtumiki wake monga mwa mphatso ya chisomo cha Mulungu, chimene anandipatsa ine monga mwa machitidwe a mphamvu yake. 8. Kwa ine wochepa ndi wochepetsa wa onse, oyera mtima anandipatsa chisomo ichi, ndilalikire kwa mitundu chuma chosalondoleka cha Khristu. 9. Ndi kuwalitsira onse adziwe makonzedwe a chinsinsicho chimene chinabisika kuyambira kalekale mwa Mulungu wolenga zonse. 10. Kuti mu eklesia azindikirise tsopano kwa akulu ndi maulamuliro muzakumwamba nzeru ya mitundu ya Mulungu. So tikamaona apa kuzera mwa eklesia, kuzera mwa mpingo wake, ati Mulungu achite chinenge chapadera kuti chani akuti akazindikirise tsopano kwa akulu ndi maulamuliro akuti mzakumwamba nzeru ya mitundu ya ndani ya Mulungu. Mwaona amene pa? So apapa Mulungu akuonesera nzeru yonse ya ufumu wake imene yamalamulira kuzera mwa chani mwa eklesia. Eklesia ndi chani amene ali ozazana ndi mzimu wake. Right? So ichi ndi chachikulu, chinthu chapadera chimene Mulungu akupanga andichikwanirisira kwathunthu kuzera mwa chani mwa otsala mbewu yake. Right? So ichi ndi chinthu chapadera chimene Mulungu angakambe. So tikamvetsa ichi ndio tino mpingo sukhala so chidenomination yake. Mpingo ndi amene alodzalira ndi mzimu wake, amene anthu adzala ndi chani ndi mzimu wake. Umene ndiye mpingo. Tione pamene papa amitundu maulamuliro akazaona za ufumu wake kotheratu chizachitike nchani kumwamba. Kumwamba kuzanena kuchani. Chimuso 11 verse 15. Chimuso 11 verse 15 ariyani. Ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anawomba, ndipo panakhala mawu akulu mmwamba ndi kunena, ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wace, ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi za nthawi. Amen. Tapano pamenepe so akuti ufumu wakumwamba
akuti chati ari kumwambako kuzagamula ufumu wachisomo ndi wopambana. Ndiye mafumu a dziko lapansi pano aja Lucifana muonesesa mafumu osanduza kupasula ndi ambirayi ati mafumu amene adzapatulidwa kuti akhalenso a Mulungu wathu abwererenso kukhalanso andani a Khristu wake. Mupona amenepe? So menewo ndi ufumu wachani wa ulemerero. So ichichi ndi chimene chizapangise osalamba wake ndi amene azapangise kuti kumwamba kupange declare. So tikamakamba za kumwamba tikamba za ma watchers amene sakupesa ati ma watchers ndi yani mubwererenso mwe mukaone maphunziro athu aku Daniel. So ma watchers azapanga declare taona ufumu umene zomwe wapanga. Nikona Lucifera lokwiya kwambiri ndi menya nkhono ndojani otsalamba yake. So ufumu wa Yesu Kristu upambana ndithu ndipo mafumu a dziko lapansi azapekedwa kwa iye. Okay, so tikapesa chimene ichi tiona nawo tinondi ndiyopambana kwambiri mwapadera. So ife ndeti tizakhala mu ufumu ayani wa ulemerero. Taterengereni Aroma Chimusi chapter 3 verse 21 ndi Chimusi 20 verse 45. Iye wakulakika ndidzampasa akhale pansi ndi ine pa mpando wachifumu wanga, ndipo inenso ndinalakika ndipo ndinakhala pansi ndi Atate wanga pa mpando wachifumu wake. 20:4 Ndipo ndinaona mipando yachifumu, ndipo anakhala pamenepo, ndipo anawapatsa chiweruziro. Ndipo ndinaona mizimu ya iwo amene adawadula khosi chifukwa cha umboni wa Yesu ndi chifukwa cha mawu a Mulungu, ndi iwo amene sanalambira chirombo kapena fano lake, ndi sanalandira lembalo pa mphumi ndi pa dzanja lawo, ndipo anakhala ndi moyo nachita ufumu pamodzi ndi Khristu zaka 1,000. Otsala akufa sanakhalanso ndi moyo kufikira kuzatha zaka 1,000 ndiko kuuka kwa akufa koyamba. Yeah, so tikuona nawo tino ifeyo tikufunika tiduse mu nyengo yopsa ya kumapeto, right? Tikalakika kuzera mwa Yesu Kristu, guess what? Ati tizakhala pa mpando wake wa Yesu yomwe ngati analakika nokhala pa mpando wa nani wa Atate. So tikuona kuti Yesu Kristu atagonjesa anayamba ulamulira, right? Ifeso tikagonjesa mwa iye, guess what? Tizakhala naye kumwamba. Now muone context fulfillment ya verse Chimusi 20 verse 4 akamba zotero tikugonjesa lemba la chirombo, tikugonjesa chirombo chisiku lambira icho mwanjirena ndi otsala ambayo yake amene adaduse muchi nyengo chonyasa chimene ichi ndakaonese ufumu wake. Ndipo chifukwa chimene icho muzaja ati Mulungu azalola kuti iwo akhale pa mpando wake ajana wachifumu, ndikulakhala nawo gawo limodzi oti anolamulira kwa zaka zingati 1,000 kumwamba kumeneko. So izi ndithu ndizokoma tizaziona, right? Koma kulamulira kumene kuti zalamulira pamodzi ndiye 1,000 years kumwamba, inu ndine kulamulira pamodzi ndi Yesu Kristu mapando akadani wa Atate. Mwa pamene paukomera inu ndine zakhala pa mpando wachifumu. Gawo limene sinapasidwe kwa angelo ena aliyense ayi, koma inu ndineyo. Ulemerero waukulu koposa kwa zaka zingati 1,000 assignments kukhala pa mpando wa Atate. Sister Catherine, Ajolo Mole, Frederick Daniels, Orphan Master kukhala ndithu pa mpando wachifumu kulamulira zaka 1,000 amwene. Chilipo choposa chimenechi. Kena 1,000 zikazatha zabwa pa dziko lapansi pano, oyipa osazarana azachosedwa ndi Lucifer, right? Okay, so zikazatha 1,000 years oyipa osadaonongedwa chizachitike njani? 1 Corinthians 15 verse 23 mpaka 26 toyerengereni. Koma yense mudongosolo lake la iye yekha, chipatso chowundukula Khristu, pomwepo iwo a Khristu pakubwera kwake. Pomwepo pali chimaliziro pamene adzapereka ufumu kwa Mulungu, ndiye Atate atatha kuthera chiweruzo chonse ndi ulamuliro wonse ndi mphamvu yomwe.
pakuti ayenera kuchita ufumu kufikira atayika adani onse pansi pa mapazi ake. Mdani wotsiriza amene adzathedwa ndiye imfa. Amen. Yeah, so ababa akugamba za ndondomeko akuti no chimalizo chizafika, okay, akuti pajasero no ufumuwo, right, ulamuliro uli ndi Yesu panopa kuyambira liti Pentecost, right? So akuti no chikazafika chimaliziro ati pamenepo Yesu azapereka ufumuso kwa ndani? Kwa Mulungu. Mabana wenewe ari ufumu Yesu azaubwezereso kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndiye ndani? Ndiye Atate, right? Atatha kuthera chiweruzo chonse. Mukuona paja kumamba mphamvu zopanga chiweruzo tikuzapanga so review system yonse imene ya Satana inaendera etc. Tikuzaona so otayika fande pa time members ziko lapasi pano pazakhala wamu ena alisi pazakhala Satana nangera pa dziko lapasi pano, right? Kuma ife zakhala kumamba sizakhala topanga review anthu onse ochimwa onse why are they lost, zinthu zonse zokhuza muchonse chochitika chimenechi. So atatha kuthera chiweruzo chonse ndi ulamuliro wonse ndi mphamvu zonse mwanjirena azatha kuthera zonse, mwanjirena ulamuliro wonse wa Satana uzaoneka kuti ulibe kanthu, zakhala zinaonekeratu kuti no ufumu wabwino ndi wokha basi, right? Ndiye mu verse 25 pakuti ayenera kuchita ufumu kufikira atayika adani onse pansi pa mapazi ake. So Yesu Khristu akulamulira kwambira Pentecost kufikira chani? Kubwera kwake. Kufikira chani? Zaka 1000 pamodzi ndi ife yono, right? Akuti pamene museke zachitika ati dani omaliza akazayikidwa pansi pa mapazi ake. Paja adani ake Yesu ndani? Lucifer, right? Amene anaukira ufumu wa Mulungu. Paja amene anachita nawo nkhondo soba after atakwera kumwamba. Adani amene a Lucifer nangirako akazayikidwa pansi pa mapazi ake. Chizatike njani? Chomalizira ndoti mwanjirena pamene akuti mafumu adziko pansi pano akhale mafumu a Atate wathu ndi Ambuye wathu. Chiyene ndoti no Lucifer akira mapazi pa ndani? Pa Lucifer, right? China chomalizira chone chani? Ati ndonotsiridza zathene ndi imfa, right? Tikaerenga chifukwa chapter 20 tizafikako ati imfa ndi manda zaponyedwa chani? Mu nyanja ya moto. Tifikako kumeneko, right? Koma uno nkhani ndina kuti no mukudzera mu demonstration imene ikuzera mwa utsalambe yake, right? Akuti ati adani onse azayikidwa mapazi yake. Mwanjirena kudzera mwa ufumu umeneyo paja anaruza ife kulonjezana kuti no mbewu izaphwanya moto adani wa Lucifer. So apa pakuti no adani onse azayikidwa pasere yani pamazi ake. Mwanjirena kuphwanyidwa kumeneko. So kudzera mwa demonstration ya ufumu Lucifer akidwa mapazi pa ndani? Pa Yesu. 2. Imfa izaonongedwa izayikidwa pamazi pa ndani? Pa Yesu. Zikazango zimene zachitika kenako pazachita nchapadera tizachiona ati ufumu Yesu azawikaso kwa ndani? Kwa Atate. Kuti pakhale mfumu ingati? Mose. Pakhaleso kaloka ngati? Mose amene ndani? Yesu. Koma kupali panopa amene akulamulira ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Amen. Sizwangati izaveka. Tatere ngomba verse 27:28 wengine mene ipo 27:28 Pakuti iye anagonjetsa zonse pansi pa mapazi ake. Koma pamene anena kuti zonse zagonjetsedwa, kuzindikirika kuti sawerengapo iye amene anagonjetsa zonsezo kwa iye. 28 Ndipo pamene zonsezo zagonjetsedwa kwa iye, pomwepo mwana yemwe adzagonjetsedwa kwa iye amene anagonjetsera zinthu zonse, kuti Mulungu akhale zonse mu zonse. Amen. Apapa ndi pali very clear akuti Mulungu agonjetsa zonse, wayika zonse pansi pa mapazi a ndani? A Yesu. Tisero nono anayika zonse pamapazi pa Yesu kwa chani? Kwa mpingo etu. Ndi akuchita kutuza ifonena kuti ngakhale zonse zili pansi pa mapazi a Yesu, iye amene anazika zonse pa mapazi a Yesu sali pansi pa ndani? Pa Yesu. Mwanjirena Mulungu sali pansi pa ndani? Pa Yesu Khristu. Ayi, Mulungu ndiye mutu wa ndani? Wa Yesu Khristu, right? Ndi akunena kuti ati pamene zonse zagonjetsedwa kwa iye, pomwepo mwana yemwe anagonjetsedwa pomwepo mwana yemwe adzagonjetsedwa kwa iye amene anamugonjetsera zinthu zonse, kuti Mulungu akhale zonse mu zonse. Tinaona kunena kuti no Yesu Khristu ndiye mutu wa eklesia. Eklesia ndiye thupi lake. Thupi la iye amene iye azaza zonse mu zonse. So pakali panopa tiona nato Yesu Khristu ali zonse mu zonse kwa ndani? Kwa eklesia. Koma pala anthu ena amene akukana ufumu wa Mulungu
anthu ena amene akukanira kuti Mulungu sangalamulire iwo. Anthu amene ndi amene amapangisa kuti Mulungu asalamulire kuti asalamulire konse. 1 2 tiona kuti pamene ochimwa ako zawonongedwa pasakhala anthu okhawo amene ali ozazidwa mzimu wa Mulungu, right? Pamenepo ati mwana azapereka ufumuso kwa ndani? Kwa Atate, kuti mwanayo akhale pasi pa ndani? Pa Atate. Pamene papa Mulungu azalamulira ati kuti Mulungu akhale zonse muzonse. Mwanjira ena aliyense in the whole universe, banja la kumwamba ndi dziko lapansi, angelo ndi ife onse olengedwa azakhala ali ndi mzimu wa Mulungu, kuti Mulungu akhale zonse muzonse. Mwanjira ena Mulungu azapaso kulamuliranso konse monga ngati mmene zinalipo pachiyambi, tchimo lisanabwere. Right? So iyo ndi plan yonse yobwezeresa zonse. Okay? Right? So apo pamene tikufika Chimoso 22 verse 1 pamene akuza tonse tizakhala kwa iye ndipo tizakhala atolenga Chimoso 22 verse 1 mpaka 4. Tuenengereni pamenepo Chimoso 22 verse 1 mpaka 4. Ndipo anandionetsa mtsinjewo wa madzi amoyo woyenda ngati krustalo otuluka ku mpando wachifumu wa Mulungu ndi wa Mwana Wankhosa. Pakati pa khwalala lake ndi tsidya ili la mtsinje ndi tsidya lake lija panali mtengo wamoyo wakubala zipatso 12 ndi kupatsa zipatso zake mwezi ndi mwezi, ndipo masamba a mtengo ndiwo akuchiritsa nawo a mitundu. Ndipo sipadzakhalanso temberero lililonse, ndipo mpando wachifumu wa Mulungu ndi wa Mwana Wankhosa udzakhala momwemo, ndipo akapolo ake adzamtumikira iye, nadzaona nkhope yake, ndipo dzina lake lidzakhala pamphumi pawo. Amen. So akuti atatayang'anisisa Yohane imene tidzakhalire pa nthawi imeneyo, atanaona mtsinje wa madzi amoyo kuchoka kuti umpando wachifumu wa Mulungu ndi wa Mwana Wankhosa, right? So atazakhala kuona. So tatha kuona atatono Yesu Khristu azakhala ndithu otilamulira ifeyo, right? Azakhala otilamulira ifeyo, komano Mulungu azakhala mfumu ya mafumu. Mulungu azakhala mfumu ya mafumu, kuna kukhala mapando akachifumu, koma Yesu Khristu mwana ngati representative wa ifeyo, Adamu achiwiri, Tate osatha, azakhala mtsogoleri wa ifeyo, right? So pazakhala Atate ndi mwana wake payani papando achifumu. Mtsinje wa madzi amoyo kuyimira mzimu wake umene uzakhala kuti yendesa ifeyo, right? So pamene pakuti kamba za mtengo wa moyo, mtengo wa moyo umene ukungoyimirira utunthu wa anthu onse, kuti no tizakhala tikubala zipatso zoyenera, tchimo sizabweranso, tizakhala ndi chipatso cha Mulungu kwa nthawi za nthawi. Pa verse 4 amandisangalatsa tono, ndipo tizaona nkhope ya ndani yake, tizamuona Mulungu ndithu, ndipo dzina lake zakhala pamphumi pathu. Mwanjirena anthu onse amene azaukitsidwe mu chimene chiki azakhala nato zonse zimene zachitika kwa ifeyo, ngati amene anabadwa mu pangano chakale akamazabadwa azakhala kulandira moyo wa Yesu, komanso kulandiranso chizindikiro pamphumi pathu. Anthu amene afa panopa akamazaukitsidwa azakhala kulandira chizindikiro cha moyo pamphumi pawo. Pamene ifeyo ngati tingakhale moyo kufika nthawi tikhala gulu la otsala mbewu yake, chifukwa timtirana chizindikiro chani mphumi yake. Ndeti pamene Yesu akubwera tonse tuzalandira matupi achani aulemerero, right? So ichi ndi chachikulu chimene tikuyitanidwa kuti tirani tikhaleko, right? So ndi 10 minutes yasalayi ndimalizisa kuku. Tinaona za mipingo isanu ndi iwiri. So apa pata verse 30 tikamakamba za mpingo tikamba za chani. Okay? Ndikukhulupirira mmutu mwanu pamene tikuyenda step by step tikuona mpingo wina ndi wina ku master range. Tikuyamba ku verse 30 mpingo ndi yani. So tinaona pa chapter 1 monga last week unaona tuno ndi Yesu Kristu amene anaoneka akuyenda pakati pa chani pa nyali isanu ziwiri. Nyali isanu ndi ziwiri zimezi ndi mipingo isanu ndi yani ndi iwiri imene inakhala kuyambira nthawi ya apostles mpaka kufika chani mapita nthawi. So Yohana anauzidwa kuti no akulu lembani kalata imene kwa mipingo imene isanu ndi ngati ndi iwiri, right? So tinaona zimene izizi. So lero wakufika tinaona last week Ephesus, apa tikuona Smyrna, ako ndi map imene amayendera kwachoka pa Ephesus umathawa zafika kuti ku Smyrna. So apapa tikhala tikuona za Smyrna mu mphindi 10 imene yatsala. So Smyrna ndi kumene ku map imene tikuonera ndikukhulupirira ikuoneka. So Smyrna ndi pamene popo inali kufupi ndithu
kwa nyanja, okay, ku Turkey kumene. So mipingo isanu ndi iwiri inali ku Turkey kumene timakutcha Turkey laluko, koma nthawi imene kumatchedwa kuti Asia Minor, okay. So inali ndithu mpingo wachiwiri, right, ndiponso ndi mudzi umene ulipo mpaka lerolo, right. So ndi mudzi waukulu. So ukuti ukafike ku Smyrna kumene kuchoke ku Ephesus ukafike ku Smyrna umayenda mtunda wotcha 40 miles kapena kuti 80 kilometers, right. So kuyenda 80 kilometers ukafika kuti ku Smyrna ngotichoka kuti ku Ephesus. So ndi mzinda umene ulipobe mpaka leroli, okay. Tikamakamba za Smyrna, right, ndithu unali mzinda umene umaposa sojani Ephesus, umene umatchedwa kuti kaduwa kakuti kaku Asia, okay. So ndithu unazingirapo kangapo nkhondo, matenda, right, ukukhabe mpaka lerolo. Ngakhale lero ku Turkey kuli mpaka lero kuli ya Kristu amene amapezeka kuti ku mzinda kumene wa Smyrna kuli ya Kristu mpaka lerolo, right. So Smyrna tikamaona mu history umazika kwambiri chifukwa cha masukulu a medicine. Mwayi kuti mate munthu apita college of medicine, anthu nthawi imene kudziko lapasa kamana kupita ku masukulu aza thanzi kapena masukulu ophunzitsa za udokotala amapita kuti ku Smyrna, right. So ndithu kunali ndithu zipatala zimenezo, kunalinso ndithu ma stadium abwino, right. Ma stadium amene amatha kumafika mpaka anthu 20,000, right. Si stadium ya masere amene, right. So ndithu kunali phiri limene wotchedwa na Mount Pagas, okay, umene unali ndithu pakatikati pachani pa mzinda umene nde ukamakwera phiri limene pamakhala castle kapena nyumba yachifumu, right. So kunalinso ndithu ma shrine kapena matempo a milungu ya nthawi imeneyo amene ma goddess achina Nemesis, right. So ndithu mukaona bwinobwino panali mahaba kapena mati uduku kumene kumafika kupita kuti maship, right. So tiyambano ndikuwerenga za ku Smyrna. Chimuso 2 verse 8 tarewenga namenepe Chimuso 2 verse 8 autiya Ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Smyrna lemba izi anena oyamba ndi wotsiriza amene anakhala wakufa nakhalanso ndi moyo. Yeah, so mpingo wina uliwonse Yesu akamazifotokoza yekha amamba kuzifotokoza yekha monga solution kwa chimene mpingo ukudusamo, right. So Yesu akamba kwa mpingo wa ku Smyrna kuti lemba izi anena oyamba ndoti anotsiriza. So Yesu ndi oyamba ndoti anotsiriza. Tiona kale za Alpha ndi Omega kuti unapanga dira ndi Atate, right. Ati iye anakhala wakufa komanso ali ndi moyo. Mwanjira ndona ati mpingo umenewo udusa mu nyengo yoopsa imene chitike chimene chitha kukhoza sochosa yani moyo wawo, right. So mpingo umenewo umafunika uduse mu chimene chichi kuti mpingo umenewo pamene udusa mu chochitika chimene umafunika moyang'anisisa Yesu Khristu mwangati koyamba ndotsiriza amene anafa ndokhalanso ndi moyo. Ichi chimene chimafunika ke ngati chilimbikitso cha ndani cha anthu amenewa. So tikamaona zina kuti Smyrna umayimirira chimene chikununkhira bwino kapena kuti myrrh inali ndithu tinthu tumene amayika mu kachisi kuti uthuzibwera ufike mu chipinda chapakisisa kuti wansembe atha kutani kulowana. So mpingo umenewo Yesu Khristu akuzionesera yekha kuti iye ndi woyamba ndotani ndosiriza monga iye anagonjetsa tchimo ndi imfa, right. Ndipo zimene amaonesa kuti awagonjese ndi mu experience yawo afunika amayang'anise ndani iyeyo, okay. So ndithu talekere pamene Chimuso 2 verse 9 Chimuso 2 verse 9 Ndidziwa chisautso chako ndi umphawi wako komatu uli wachuma ndi mwano wa iwo akunena za iwo okha kuti komatu sunagoge wa Satana. Yeah, so apapa Yesu akuwauza kunena kuti akudziwa za umphawi wawo. So anthu aku Smyrna anakumana ndi mavuto osati amasewera Khristu akumeneko. Anafika nyengo tiona kuti no anachoseda ma rights awo, anaibe ma rights ena alionse, kuphedwa Khristu, kulandira chuma, kulandira munda, sumathapita so kwasi kali ngokafotokozera ineyo andipaka ayi kunalibe. So akuti Yesu akudziwa za chani ngakhale anthu achifukwa cha
nyengo yoopsa yachisautso imene anadusamo, analibe chuma cha dziko, akuti Yesu kapena kumwamba kupanga recognize kuti ali ndi chuma chapadera chifukwa ali gawo limodzi la ufumu wa ndani wa Mulungu. Okay, so tikamaona za Smyrna anakumana ndi nthawi yoopsa imene Aroma anawakantha anthu amenewa ndi yani, ndi persecution. Okay, so tisayerenso Polycarp, right, amene anali mmodzi wa osatira wa atumwi, right. Atumwi aja amakhaso ndi osatira awo, right, ngati mene anali Luka anali mmodzi wa osatira wa ndani wa atumwi, right. So unaona Polycarp analinso mmodzi wa osatira awo, ngakhale sali m'Bible koma anali mmodzi wa ophunzira wa atumwi aja, right. So Polycarp idafika nthawi kuti afe, anaphera ku Mount Pergas mu 168 AD. Anamufunsa unena kuti akulu mukana Chikhristu kapena ayi, right. So iye anakamba unena kuti zaka 86 ndamutumikira iye ndipo sanandipangire chilakwika china yonse, kodi ndinganyoze bwanji dzina la mfumu yanga ndi mpulumutsi wanga, right. Ukakhalenso mu zaka za 1402 later on it kunachitikadi ndithu kuphedwa kwakukulu, anazinga mzinda umeneyo ndikupha ndani akhristu ambiri. Okay, so tikamaonanso mu Smyrna tikamakamba za Matrix mu Ottoman Empire, mzinda umene unagwa mu zaka za 1424 pamene Matrix anaugonjetsa ndikupha akhristu osanale kuti umenewo. Tikamaonanso mu zaka za 1922 Smyrna Christians anakumananso ndi mbaliso yotarani aphedwe. So kutheke kumene chisilamu chinakhala chiyatenge kuzera mu Ottoman Empire, right. So timakamba ka history kena kakumene kuko, right. So tikamakamba za Smyrna anakumana ndi zolapitsa, tikamakamba za nthawi yawo, right. Diocletian amene ali emperor Diocletian mu zaka za 303 anayika lamulo lonena kuti no akhristu alibiretu gawo lina lililonse mu ufumu wanga, mwatengere zinthu zawo zonse ndi amazamo anjiro munthu ndi Khristu. Wiki ina iliyonse umapita ku kachisi. Okay, ukapita ku kachisi umene kuko umakanenano kuti mbuye wathu ndiye Kaisara, mwana wenewe ndo kanena zimenezi basi akukachisi kucha makupasa kakalata ngati ka ID basi ndo tuziyenda nawo mauti. Ndiye amazawo akhristu mbuye wawo ndi mmodzi, ndi ndani, ndi Yesu. Sanganene no mbuye wathu ndi Kaisara. So akhristu samapita wakanena, so amakugwira kalata yakwiri kuti ukangukana amazawo ndi Khristu nantha madani amaphedwa. Ndiye Diocletian analeka chilamulo chimene chichi mu zaka za 303 AD akhristu anaphedwa osati masewera, akhristu amatengedwa. So apa kudawo tuno mu nthawi imene ife unali ndithu chisautso chokwiya kwambiri chinakhala ngati chasefa yani chasefa chikhristu chicho. Tono munthu akakhala Khristu makhadi nza serious fatene kana yani ya imfa. So apa kono pala nthena amazi cha ati iwe Smyrna ukuzowa pala nthena amazi cha Ayuda kumasaya yani si Ayuda. Pachati sayora no chivomboso inalimbira mu context ya Old Covenant, inalimbira mu context ya chipangano chakale. So timafika tipite chipangano chakale tikapesa ndi chinthu cha magwisi chito bwanji ndipitaso chipangano cha tsopano kachipesa chitu. So akuno iwo amene amazina amizati ndi Ayuda umasali yani Ayuda zothana zoti yani tikamakamba za Myuda tikamamba za yame kusadana Mulungu. So tikamakamba last week ndona no Myuda weniweni ndi amene ali obada somasukano Israeli wa Mulungu. Galatia 6:16, right? Kapena Galatia 3 verse 26 masika musi tuno amene abadaso masubana amene abatizidwa ndiyo mbewu ya Abraham. So anthu hawa amazichana Khristu masala yani akhristu. Kuna nthawi imene ife tuno zinayi zovuta kwambiri akhristu ena amapita so kanenaso chimene chino ambuye ndiye Kaisara. Ndi akhristu ena amakhandi kakalataka koma akuzichana yani akhristu. Muona menepe so na akhristu ena amene amakhandi kakalata ngati nthawi imene kunali matenda achifuwa aja COVID, matenda a corona, anthu ena amakagula ma certificate ta fake ndi umakhala ngati abayisa kumasana tani asana abayisa chimodzimodzi nthawi imene akhristu ena amatha kupita. Ndi akuti akhristu awa ku Smyrna anazinda awa ndi achane ndi a fake awa. Muona menepe Khristu cha usijeni cheni yayi. So ndithu akhristu ngakhala amaphedwa amafunika azindiko tuno pali corona wa moyo amene
atalandire iwo ndipo sakhuzidwa ndi imfa yachingati imfa yachiwiri. Chimuso 2 verse 10 ati chani? Verse 10. Yeah. Usaope zimene udzamve kuwawa. Taona mdierekezi azaponya ena a inu nyumba ya ndende kuti akayesedwe, ndipo mudzakhala nacho chisautso masiku 10. Khala okhulupirika kufikira imfa, ndipo ndidzakupasa iwe kulonda wamoyo. Yeah, so anthu amene awa ati Yesu akwaza kuti usaope zimene utadusemo, ati uzazuzida uzaponyera nyumba ya ndende masiku ngati masiku 10. Tikapita ku Ezekiel chapter 4 verse 6, takhala tikuzona zimene kwambiri. Ezekiel 4 verse 6 komanso Numeri 14 verse 34 kunali chisautso chonyansa kwambiri. Okay, so Ezekiel 4:6, Numeri 14 verse 34 imatiza fetuno tsiku ndi ngati chaka. So tikaona masiku 10, chisautso chawo chinamba mu 303 chinakhala ndithu zaka 10, chinatha mu zaka za 313. So tikamaona mpingo umene wa Smyrna timawatengera kuti mu zaka zimene za 100 mpaka kufika 320. Okay, kwa mu zaka za 100 ndi nthawi imene anthu omalizana ndani anafa. So ni umene kuyambira zaka 100 umabwerera mbuyo kufika mpaka 34 timatengera kuti ndi nthawi ya mpaka kufika mwaka 27 mpaka na mpaka 100 timatenga ndi Ephesus, mpingo wa atumwi ndi osatirawo. Komano kuyambira zaka za 100 mpaka 320 timatenga ndi mpingo wa yani wa Smyrna umene unakumana ndi zokhoma zoopsa kwambiri. So mu zaka zimene za 303 mpaka na 313 anthu amene akwatcha mpingo wa Smyrna anakumana ndi zoopsa chifukwa mu zaka za 313 imene Constantine anena akhristu tapasanso ufulu wawo. So 313 kupita ku chisautso cha Khristu chinatha. So mu chapter 2 anawuza muzakhala ndi chisautso masiku 10. Tikanika zaka 303 mpaka 313 ndi zaka 10, right? So ndithu ndi chisautso choopsa chimene akhristu anakumana nawo. Koma tiona mpingo umenewo ndi chinthu chimene chinakondweresa kwambiri ndani Yesu Khristu. Ngakhale anthu amakumana ndi imfa kuti aphedwe, yerekeza kugwira ntchito nawo nonge sizinathandize ya chifukwa imfa yawo inakwera ngati ka utsi kokoma konunkhira kachisomo ndi chikondi m'maso mwa ndani mwa Mulungu, right? So ndithu akhristu amene analonjezedwa ndithu kuti andra kolona chani wamoyo osati so cholowa cha usija pa dziko lino lapansi. Fana anthu analibe cholowa chinacho samalandira katundu awo amaphedwa eti analibe cholowa pa dziko lapansi pano koma wapasa cholowa lonjezedwa cholowa chakuti kumambo kolona chani wamoyo. So ndithu angakhale akhristu tonse sitimakumana ndi mayesero ofanana, sitimakumana ndi mikungirimo yofanana, komano akuwauza kuti amene atakhale okhulupirira mpaka kumapeto sakhala nawo gawo la chani la imfa yachiwiri. So ife tikakhala okhulupirira ndikukhulupirika pamaso pa Mulungu tikulandira ndithu chimene chichi imfa yachiwiri sitikhuza. Chimuso 2 verse 11 ati yani? Chimuso 2 verse 11. Iye okhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mipingo. Iye amene alakika sazachitidwa choyipa ndi imfa yachiwiri. Yeah, so amene atakhale odana adalakike, right? So iwo okhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mpingo. Paja chimene akuyankhula zonsezi kwa mpingo ndi Yesu Khristu. Akuyankhula zera mwachana mwa Mzimu akusati timvere zimene Yesu akuyankhula kuzera mwa Mzimu kwa chani kwa mipingo. Akuti yani iwo olakika sazachitidwa choyipa ndi imfa yachiwiri. So amene atakhale okhulupirika mwa iye ndikukhala trust completely mwa iye imfa yachiwiri sinkhudza iye. So tikuonanso kuti tingolimbikisana tuno titha kumakumana ndi mayesero osiyanasiyana. Ukakhala munthu okhulupirira Mulungu ona anthu amayankhula zambiri, right? Tikufuna tikhale okhulupirira mandani mwa Yesu. Chikhulupiriro chathu chikasunthe yayi, tikhazikise moyo wathu pa zinthu zamuyaya, right? Tisake chuma chake chimene chikutchedwa ufumu wake. Tikakhala ndi chuma chakumwamba mtima wathu ukhala kumenekoko. So onse amene akufuna kumva zimene Mzimu akunena amve. Ilo ndilo phunziro lathu limene tinali nalo lero
Mulungu akalemekezeke, Mulungu akakwezedwe. Tipemphere pempho lathu loseka phunzira ndikhala ndikambirana tikathala apa tiseke maso kuti tipemphere. Right, tiseke maso tipemphere. Ambuye fathokoza mapadera fa chisomo chimene mwakhala nafe, munatisogoza ndi kutipasa ife nzeru ya chisomo. Taona mmene mutayendere ndi mpingo wanu mpaka kumapeto, ndipo taphunziranso za mpingo wa Smyrna. Mukhale nafe pamene tikupitiriza mu programu athu, mukhalenso ndi ena onse amene analowa pano kuti tigawe nawo, ndi ena onse amene anamverera taona. Mutidalitse ife ndi kutipasa ife chisomo ndi chimwemwe chanu. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera, amen. Amen.